Hello, good morning. Tanurtem ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener, aser tanep indang tekülem lesson, Tsüngrem tsüngdangbo ajak takoktsü lir. Asenoki yangi angur südi, iba senden ya ajang angur südi tanurtem ajaki. Asenoki teti ngua aser amshia aliba senden ka lir, aser idaki asenoki oset aika rizünga yuteter. Sendentem nung oset tsüset balala inoker, saka kodang nai osettemji bentet benteta yuner, nai koba senden nung koba oset inoktsü kanga shisadanga inoker. Isaiah oset 1 nung, Kakettem 1 nung, aser Joka oset 1 nung ta senden balala nung inoka ayur. Sendentemji oset benteta ayutsü kanga junger, saka oset aser senden na puteptsüla. Nai kioktsü ka yamala senden tila nung minoktettsü. Asen Tsüngrem ya tulu ka, alima dang nungi tuluba lir. Anü, ita aser peti nung, aser alima ajunga dang nungi tuluba. Kechiaser item ajak ya pai yanglu. Anungji asen shisatsü tila agi Tsüngrem tashiji asadangtsü makok. Pa tashi tulusang, Tsüngremi ajak nung ajak. Süra kechiba asenoki Tsüngremji senden nung inoktsü meranger? Ni shinübaji asenoki Tsüngremji arendaka bilemer. Tatishitsü agi nai metemer ka atema mesüra kinunger ka atema sarasadema lir asü? Ner yimti asoshi sarasadema lir asü? Ner linük asoshi koda? Nai Tsüngremi ner yimtiji mekümzüktettsü ta bilema lira, nai Tsüngremji senden nung inoker masü no? Tsüngrem alima aser idaki aliba ajak yanglu ta metetang. Tsüngremji tatem maka, ajak nung pa dang amangang. Nai tulu ka bilema lira Tsüngremi aji pa dang sarasadema meshitsü asoshi ajungshir. Aji tin nena tuyu, mesüra aji makoktsü ta tebilem. Odang metitemi sarasademang, Tsüngremi inyakba nung nai süngmangtsü. Mezüng Korinth 2:9 ajangla ya zülua lir. Kechi tenük agi mangu aser tenarong agi mangashi, kechi nisung temulungi mai, Tsüngremi pa meimer asoshi item ajak renem. Tsüngrem senden nung tinu, nai koma olua sarasademer, yamaji olua ne tamang aintsü. Sarasademdi, tanurtem ajak taka yamai join sang, tenük amuang, aser kü sülen anidaka sarasademang. O Yisu, na kü tashi, aser kü jenokdak, onoki metsübutsü, saka ne dak amangtsü, kechiyong Tsüngrem tsüngdangbo ajak takoktsü lir. Amen.